Greetings, greetings, greetings. Yuh ever wonder if when yuh did born, somebody, whether yuh mother or yuh father or somebody else, did pray over yuh and talk good things over yuh? Think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh want more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, just click di like button, drop one comment below, and share dis video wid everybody weh yuh know. And if yuh nuh do it yet, mi a call yuh fi do it now. Just go and click di subscribe button and di notification bell fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so. 5 o'clock Jamaica time every morning. A God Word Dis, a daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Today, mi a go read from di Good News bout Jesus as according to Luke chapter 1, from verse 67 to verse 80. Di Holy Spirit tek control a John father, so him start fi seh, "Praise di Lord, Israel God, cause him come and free him people. Him send one powerful somebody fi save wi. Dat powerful somebody yah come from di family a God servant David. Just like how him did talk through him holy prophet dem way back when and seh him a go save wi from wi enemy dem and from di one dem weh hate wi and have power fi hurt wi. Him seh him woulda good to wi father father dem, and him memba him holy promise. Di promise him mek to wi father Abraham fi save wi from dem weh hate wi. So wi can do weh him want wi fi do and nuh fraid. So wi can live one good and clean life till wi dead. Mi pickney John, people a go call yuh one prophet fi di Most High, cause yuh a go gwaan before him till him come and get him people ready fi him. Yuh a go mek God people know seh di Lord a come fi save dem. Him a go pardon dem so dem can get save. Sake a how God good and kind to wi, di morning sun a go shine down pon wi. It a go shine pon di one dem weh a live inna di dark and weh fraid fi dead. And him a go show wi how fi live inna peace." Di pickney grow up and get strong inna spirit. And him did live inna di desert till di day him show himself to Israel. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.